¿Qué tal? Bienvenidos a este programa especial que con motivo de las elecciones próximas de este 1 de junio de 2025, en donde prácticamente en toda la República Mexicana y en el estado de Veracruz se llevarán a cabo elecciones precisamente para determinar a los jueces, magistrados y ministros. Y bueno, pues hoy quiero agradecer la presencia aquí en el estudio del maestro en Derecho Hazaí Eliel Morales Sosa, a quien le doy la más cordial bienvenida y con quien vamos a tener una charla muy interesante precisamente a propósito de esta elección del 1 de junio para jueces, magistrados y ministros. Esperamos que vean este programa.